sang gơmơi tơlơi yăl dliê hăng tơlơi mơ̆ djơ̆ anai. Anŭn kơ tơlơi yăl dliê anai, ta ƀuh ră anai, hrơi mơgi yơh, ta ƀuh ƀing kơnuk kơna phung Yuan, ñu nao pơ anih Washington DC dih, kơ ih ƀuh phung hương lĕ anai, ñu rŭng mơ̆ kơ anai. Ñu sơ̆ pôl ƀuh mơ̆n thương 56 čô dih ñu nao. Nao kơ bruă kơ tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh phung hương ñu kiăng pơhiăp ră, tơ ih mĭn lĕ. Ta ƀuh yơh, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu prăp met yơh tơlơi ñu đaŏ, ñu laĭ kơ arăng. Ră čih čang bruă anŭn dih ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam sĕ sĕ hrơi 10. Hrơi 11, Joe Biden nao dih anŭn. Dih truh kơ Joe Biden wĭt sĭt ngă. Laih anai anŭn dŏ phỏng vấn ih kơ dŏ sa čô mơnuih anŭn Robertson anŭn hă. Ñu laĭ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn ñu ƀu hmâo anŭn ôh, ñu ƀu hlue ôh đôč, ñu tui ôh, či sĕ sĕ ñu, ñu blŭ đôč, ñu ƀu ngă ôh. Snăn jing tơlơi anai ñu ƀuh tơlơi rŭng răng. Yua dah rŭng răng. Hrơi 10, 11 anŭn, tơpăn dih anŭn sĕ sĕ Joe Biden nao ti čar Việt Nam anŭn, ti pia anŭn ñu ký kết kơ ñu pia anŭn sĕ sĕ song phương hă? Kơ tơlơi, song phương hă? Kơ tơlơi anŭn ñu pia anŭn chiến lược anai dih anŭn. Snăn ñu rŭng răng, ñu rŭng răng sĭt ngă. Tơdah ñu ƀu djơ̆ anŭn, arăng ƀu cung cấp ôh, ñu pia anŭn sĕ sĕ F-35 hă, F-18, F-16. F-16 anŭn kơ ñu. Laih lĕ lu bruă mơkăn. Snăn anai ƀing arăng iâu ñu tơ quốc tế. Tơlơi anai sĕ sĕ tơlơi hlâo dih ƀuh thŭn 2003 dih anŭn, tơlơi wĭt tơlơi nao anai, wĭt nao. Ñu hrơi mùng 1, mlan 1 thŭn 2003 ñu chính thức mŭt ti pia anŭn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là không thường trực. Laih truh ngày mùng 7, ngày mùng 6, mùng 7 tháng 7 anŭn dih anŭn sĕ sĕ arăng rút ñu khỏi Bảo an Liên Hợp Quốc. Đúng không? Kơ yua lý do ñu soh, ñu lu soh. Ñu lu mơta kơ soh, ñu soh sĕ sĕ ñu mơ̆ng kơ linh mục ti anŏ Gia Lai anŭn arăng mŭt nao ñu sách, ñu ƀơi danh sách CPC. Laih anŭn truh ñu mă sĕ sĕ Yuan ñu báo độc lập anai dih anŭn ñu đấu tranh anŭn sĕ sĕ 39 người, 38 čô anŭn sĭt ngă. Arăng đưa vào danh sách ñu pia anŭn, laih anŭn danh sách CPC, danh sách CPC. Sách đen đấy, CPC. Snăn anai, anŭn arăng, anŭn anai ñu rŭng răng snăk. Anŭn tơlơi arăng ih ƀuh anŭn ñu liên quan đŭng ta anŭn tơlơi kăp lăng kơnăp anŭn sĭt ñu. Yơh, yơh. Tui kâo kơsem lăng thông tin hàng ngày yơh, ta ƀuh, ayŏng adơi ta lu anŭn ai, ană ƀôn sang sĭt nik, ñu hmâo lăng ôh. Tui ta đơi ih hăng kâo lu anŭn, yơh, thành ñu, ƀing tơpul tơmă tơlơi pơhing anŭn hmâo brơi ôh, tơlơi tin tức hàng ngày ta kơsem lăng. Yua anŭn mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, ƀôdah đài BBC, ƀôdah đài Hoa Kỳ ñu lĕ, arăng chỉ trích tơ ñu, laih dơ̆ng arăng dự đoán tơ ñu nao hrơi mơgi anŭn lĕ. Jing mlam kơ ñu nao, mơgi kơ ñu truh. Ñu nao anŭn lĕ, kiăng tơ ta ƀuh anŭn arăng chỉ trích kơ ñu, tơlơi lĕ, wơ̆t kiăng dih, kiăng tơm bruă mă ngă sang jơnum, ƀơi anih Hà Nội dih. Ñu yap tự do lĕ, tôn giáo. Soi yơh. Yua kơ anŭn kơ tơlơi mơ̆n. Kơ tơm klôm ră anai mă bruă, ta ƀuh lu mơta hơnai lĕ ñu kiăng tĕk ƀơi anăp ƀơi klư mă bruă anai tĕk yơh. Tơ ƀuh anŭn. Lĕ lu mơta tơm kơ tơlơi mă bruă mơ̆ng anai anăp. Yua anŭn tơlơi tŭ klŭng kơ dŏ ayŏng adơi gơmơi tơ yơh dlê ră anai Yuan ta ƀuh lĕ ñu thâo nŏng mơnĕč ôh mơ̆ng thŭn anai, mơ̆ng blan anai mơ̆, ta ƀuh dua wơ̆t arăng iâu. Yua anŭn arăng iâu tơ ñu kơ̆t mơnĕč mrô sa arăng iâu kơ tơpul phái đoàn Võ Văn Thưởng nao ƀơi anih Washington DC. Kiăng mơ̆ng anai anăp dơ̆ng jing lơ 29 truh lơ 30 arăng mă bruă tơ ñu arăng iâu ƀơi anih, ƀơi anăn mă bruă ƀơi anih čar Prang dih Thụy Sĩ Geneva. Yua anŭn Thụy Sĩ Geneva anŭn nao anih dih anai ñu ƀu djơ̆ mă bruă tơlơi đaŏ ôh. Arăng nao jing arăng klah kơđi tui dah tơña kơ mlam lơ 11, lơ 6 thŭn 2003 anŭn, ñu hmâo pơrai kơ mơnuih ƀôn sang mơ̆ng anai Dega ta. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai yua tŭ krư̆, hmâo, kâo kiăng tơña ih biă hmâo 93 čô ih, tui yăm yua hă anai ƀơi anih Dak Lak anŭn. Đa lu mơnuih ană ƀôn sang ta ră ruai lĕ ñu mă pơjing yơh. Kâo kiăng tơ kơ mơi pơhiăp dơ̆ng, hăng ană ƀôn sang mơ̆ tui anih Dak Lak ôh, ñu tui yăm yua ƀơi anŭn tơ anai. Tui ih ƀuh ñu tui mơ̆, kiăng tui srei Võ Văn Thưởng ñu kiăng ñu lĕ. Ăn tơ abih tăm ih ñu lĕ. Samơ̆ kiăng ih pơmĭn lăng dah ñu pơhiăp tơ anŭn ñu tơkah, kiăng tui ñu pơhiăp hiư̆m pă. Ƀơi luật quốc tế hiư̆m pă, lĕ arăng pha pap rĭm kơ ñu. Tui ih ƀuh hơdră. Snăn kâo čang tui tơlơi pơmĭn kâo ñu mơ̆ tuan ta sa. Ñu pia anŭn luật làng. Tal dua luật quốc tế. Luật làng anŭn sĕ si anŭn, Yuan pia anŭn tơdah ñu ngă anăk Đêga, anŭn djai jih anăk Đêga đơi. Chắc chắn đất nước Việt Nam khu vực Tây Nguyên mơ̆ arăng mơ̆ đe yên yơh. Yơh lah. Bởi vì tại sao lại mơ̆ đe yên yơh? Chính lŏn anai dŏ gah ta. Lĕ ñu lĕ ghép tội anăk Đêga đơi, ñu phải khủng bố, ñu čăm djai jih anăk ñu pia 83 čô anŭn. Pơmĭn anŭn thế hệ sau này, anăk čô sau này, mơdah anŭn phung ênuk anai, tơ mơ̆ đe yên yơh, phung đe yên yơh. Yơh. Tal sa. Ƀiă tal dua, kơ tơlơi quốc tế, anŭn anai quốc tế ƀuh, tơlơi mơsĕ si ñu tơlơi anŭn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lu mta vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Laih anŭn lu gưl, drơi ƀuh. Mơsĕ si drơi ƀuh, ênuk Obama, ñu pia anŭn ñu kăn kă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah kơnuk kơna Cộng sản vi phạm tôn giáo, djŏp anŭn ta. Ñu srăng ba kơnuk kơna Cộng sản nao ñu pia hlăm Magnitsky, luật Magnitsky. Luật Magnitsky. Drơi khóa jih, ñu pia nhà băng, laih anŭn phung công chức nhà nước anŭn ƀu dưi nao ta nước ngoài ôh. Yơh laih. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ng anŭn ta ñu truh kơ vụ, ñu pia anŭn, Siu Xuân. Ñu lŏ nao CPC mơ̆n, lĕ vụ anŭn, ñu mă 39 čô anŭn. Ñu mă, ñu mă anŭn, ñu pia anŭn vi phạm, ñu pia đưa vào danh sách CPC, laih anŭn rút khỏi ñu bảo an Liên Hợp Quốc. Laih anŭn, ƀing kơ dŏ kơ tơlơi anŭn Đêga drơi anŭn ñu pia anŭn tức nước vỡ bờ dân tui si laih. Anŭn drơi ƀuh, ƀuh phŭn ñu sĕ si anŭn tơlơi ñu kra êlan, ñu pia anŭn, ñu pia anŭn si, ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng đường Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Laih anŭn hluh kơ tơlơi quốc lộ 14 anŭn. Hlăm anŭn ñu vốn đầu tư lu ƀiădah hlăm anŭn ñu čang ƀai mă lŏn ala anăk Đêga drơi. Anŭn mơ̆ng xã Ea Tiêu truh xã Ea Ktur anai. Ƀiădah lu anŏ mơkăn lŏ. Hă? Ñu cưỡng chế, ñu čăm pơ̆k sang anăk Đêga drơi. Laih kơ tơlơi ñu mâo bồi thường ôh jing. Ñu bồi thường mâo xứng đáng ôh jing. Mơ̆ tah, sĕ si gia đình ih hlăk ngă ƀơ̆ng huă tơnăn ih lĕ mơ̆ng mơkăn ôh. Ổn định ñu gia đình ih laih. Ƀiădah ñu phă, ñu mă hĕ, ñu čang sĭ doanh nghiệp mơkăn lŏ. Sĭ dŏ ư. Ih ư, dŏ ư ôh. Snăn lĕ truh anŏ ƀôn đêm ta anŭn tơlơi truh ih ƀuh brŭ anŭn. Ñu lĕ, ñu lĕ nhà nước của nhân dân anai. Công an nhân dân anai. Ƀiădah anŭn ñu lĕ nhà nước của nhân dân, ƀiădah ñu phục vụ nhân dân, ñu phục vụ những người có chức có quyền, có tiền có bạc, được chưa? Snăn ñu truh hrơi mơ̆ng truh phao ktuang, hrơi 11 anŭn năm anŭn ayŏng adơi drơi truh phao ktuang. Anŭn ñu lĕ anŭn biă mơ̆ng tơlơi mơ̆ng Mi, mơ̆ng Thái Lan ôh. Nhưng mà thư, êmuh lăng sĕ si ayŏng adơi anŭn, ñu ƀu dưi čim ăn ư. Đa đa số anŭn ƀuh ayŏng adơi anŭn, mơ̆ ayŏng adơi rơtlê anŭn pơ̆k sang mơ̆, dih xe kông mơ̆, tơdah ñu gơ̆ ngă. Ăt nao mơ̆. Nao ñu ư ôh. Jing tui si drơi ƀuh anŭn, ñu Yuan ñu dŏ mơ̆ng thŭn 1954 tơlơi. Truh kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975 ñu mă lŏn ala drơi. Laih anŭn ñu hơ sĭt ngă 40 thŭn đôč, anai 48 thŭn rơgao laih ka ƀu lŏn ala drơi. Tơlơi kơ nao ñu pia tôn giáo. Nao laih. Tơlơi kơ nao nhân quyền nao laih, nao laih. Mơ̆ng rŏng kang ôh. Nao biểu tình ñu mâo dua gưl, klâo gưl laih. Dua laih. Yơh. Nao gưl ta sa, 2001, 2004, 2008. Păn lŏ. Snăn anai hĭn tĭng tŏ phung phao anŭn kơnuk kơna quốc tế ñu quan tâm anai, brơi anŭn kra lăng lâo, sĭt ñu jing. Yơh. Anŭn tơlơi anai drơi klăp lăng mơi kơnơ̆ng thâo klă sĭt mơ̆n, ƀiădah mơi čang rơtlê kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu čang ngă kơ anăk Đêga drơi. Laih čang brơi ayŏng adơi drơi kăp ksiêm lăng sĭt ñu tơlơi ñu jing tơ anăp anai, tơlơi quốc tế ñu phat kơđi, ră anai. Bơni lu. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ah, plơi pla met wa, ƀuôn sang anih ta jĕ, kơmơi hơ̆k mơak abih bang ih sem lăng. Tui kơmơi tơlơi pơhing Jrai New Free lĕ grăp hrơi mông tui lăng. Tui mơi ƀuh ră anai lĕ, tui kơnuk kơna Yuan ƀăng thŭn anai yơh, 2023 anai, điểm nóng ở vùng Tây Nguyên. Điểm nóng gơ̆t kiaŏ tui ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anai. Tui kơmơi pơhiăp wơ̆t ih hiăp mơ̆n anai, wơ̆t ih Thanh yơh hiăp mơ̆n quản lý cấp vùng. Kơ tơlơi pơhiăp Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng, Phú Yên. Mơi thâo mơ̆ ƀing ƀuôn sang, tui mă bruă hmâo hrăm kơmơi ră anai. Yua hơget lĕ, anŭn yơh ră anai tui hăng ƀing Yuan anai ñu kiăng xét xử hmâo 90, ăn tư hmâo 93 čô anai lĕ ñu kiăng ăn tư lĕ anŭn mơ̆ng anai lĕ ană ƀuôn sang pơtô ôh tui kơ mơ̆ng. Tơdah ñu djai tăm lĕ anŭn ai ñu. Nổi lên lúc bấy, msĕ ană ƀuôn sang ta anai lĕ tui kơ mơ̆ng ñu ruă ruai msĕ bom hẹn giờ anai či. Ƀu djơ̆ hmâo ur ƀiă kơ anŭn ôh kơ anai, tơdah ñu ngă kơ anŭn lĕ tui ƀing ñu hiăp tui kơmơi mơ̆ng anŭn ta ƀuh anŭn teh ah. Tơlơi anai pơ anŭn sat ih, tơlơi kế hoạch Yuan pia. Kế hoạch ñu mơ̆ một vạch một kế hoạch để ñu diệt chủng nước Đêga anai. Hlăm anŭn, msĕ si tui si ñu hưn dah đĭ hlăm video anŭn, 40 čô đôč. Mâo vũ trang. Ƀiădah anai mă 93 čô. Laih ñu lui tơ anŭn lŏ. Kơ ƀu yap ƀing djai. Kơ lŏ ƀing djai ƀing mă ñu kơ. Snăn ñu čang diệt chủng nước Đêga ñu mă kơ kơ anai. Ñu čang čih čang pơdjai čih ƀing anai laih anŭn, ih dai ñu họp đưm phung phung năm biểu tình 2001 lŏ, ñu čang pơdjai čih, ñu diệt khẩu ñu kơ. Ñu čang huĭ thế hệ sau này, brơi ñu chôn vùi hết. Brơi thế hệ anŭn ƀu thâo dơ̆ ôh. Anŭn drơi ƀuh anăk Đêga drơi, ñu pia anŭn mâo lŏn mơ̆n Đêga drơi. Ƀiădah ñu lĕ lŏn ñu. Snăn anŭn tơlơi anai anŭn drơi kăp lăng ksiêm lăng. Ksiêm lăng anai quốc tế ngă, lĕ si ñu ngă. Tơlơi anai anŭn kơnơ̆ng khung ñu pia mă bruă kơ kơngan ñu anăk Đêga drơi đôč ủng hộ ñu. Riêng ƀuôn sang drơi ủng hộ. Tơdah Đêga drơi ƀuôn sang drơi năm rơma tỉnh Tây Nguyên mơ̆ dah klâo pă tỉnh Tây Nguyên. Ƀu ủng hộ ôh. Ƀuh ñu, ƀuh ñu, ñu biă ƀuh dŏng ôh anăk Đêga drei, sa rơdêh mơ̆ tơlơi kơnăp prŏng hĭn. Yơh, yơh. Yua anŭn ta ƀuh kơmơi kiăng mơtă kơ ană ƀôn sang tơdah ih mă bruă Yuan, brơi ih thâo lăng kơ ană ƀôn sang, mĕt wa ană ƀôn plơi pla ta. Yuan lĕ ñu thâo dŏ hăng ta ôh. Tơm rơgưl, tơm rơnŭk leh. Ih ƀuh mơ̆, Prăng rê, đuaĭ rê, Mi rê, đuaĭ rê. Thiệu dŏ hăng ta, Thiệu đuaĭ mơ̆. Hơnai cộng sản dơ̆ng, hlâo dơ̆ng ñu đuaĭ mơ̆ mơ̆n ƀă. Yua anŭn brơi ră anai ta kơnang ta pô, kơnang ană ƀôn sang ta pô, ih phŭn mĕt wa ană ƀôn sang. Tơlơi prăk ñu ƀu thâo dŏ hăng ta hlâo. Kơnang mơnuih, dăng mơnuih, ană ƀôn sang ƀu tơña Đêga ta yơh, dŏ hrŏm hơbĭt hăng ta, kiă kriê hăng ta, ană čô, ană dăm, ană triăng anai yơh. Anăm brơi ta mă bruă, brơi ảnh hưởng kơ ană biă, ană ƀôn sang, kơnung djuai ta pô. Huĭ dah mơ̆ng anai pơ anăp, adung pham ta pơkŏn, mơ̆ng anŭn yơh, ană čô ñu ngă kơ ñu. Dŏ pơkŏn, mơ̆ng ngă kơ ñu, tui kơmơi tơ hiăp biă, tlam kơmơi mơ̆ng ngă kơ mơnuih ôh. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ih pô, kơnung djuai ih pô, ană biă ih pô, ană čô ih pô yơh, hil nač kơ ih. Ră anai lĕ lŏn ala ta abih, yua ta tơjel, mĕt wa khŏm đôn, ƀing kơ kơnuk kơna ñu pơjing abih lĕ. Ră anai hlơi ngă bruă ta, ta pô ngă mơdơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta anai. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ, mơi kiăng thâo kơ ană ƀôn sang lĕ, tui mơi, mơi pơkuat Tây Nguyên lĕ, mơi pơhiăp. Tơdah ñu pơjing, ƀing ñu lĕ sẵn sàng hy sinh tăm yơh ñu lĕ. Dŏng đĭ ur krao dŏng, hloh thŭn 2001, hloh thŭn 2004 anai ta ƀuh, ñu kiăng ngă dŏng. Snăn ta ƀuh anŭn, khung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, ñu pia anŭn. Yuan pia cái chế độ, brơi ñu thay đổi chế độ. Ñu pia mơ̆ đa đảng đa nguyên. Ñu kơ ñu tăp đơr. Anai sa chế độ ñu chế độ độc tài, chế độ ñu anŭn, ñu pia anŭn, ñu pia anŭn tơlơi mĭn ñu Yuan pia tư tưởng ñu anŭn, ñu dlăng msĕ si lač kơ dlăng nao kơ tơlơi lu ƀing ñu ñu lĕ anŭn. Ñu pia hội đồng, ñu pia anŭn, anŭn, ñu pia anŭn đại biểu anŭn, quốc hội anŭn. Ñu lĕ anŭn, ñu dlăng ngăn drăp arăng msĕ si chiến lợi phẩm, lợi phẩm ñu pô. Anŭn či čang kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆ tư tưởng anŭn. Tư tưởng ñu pia tư tưởng bảo thủ. Bảo thủ anŭn. Yam anŭn ñu ngă anŭn ñu lĕ djŏ čih. Ƀôn sang anŭn răt ngă kơ ñu pia ƀôn sang pơprê ñu lĕ chống người thi hành công vụ. Ñu mă ƀôn sang lŏ. Snăn ta ƀuh Yuan pia ră, cái chế độ Cộng sản rất là ngộ. Nghi ngộ. Ih dlăng mơ̆ bộ phim ảnh, bộ YouTube, TikTok, Facebook, kăk ñu pia trang web ƀu ƀuh ôh, čar arăng ñu pia dã man msĕ si ƀing chế độ Cộng sản Việt Nam mơ̆, đơ ƀing mơ̆ pia chế độ Cộng sản. Mŭk hma, mŭk mdê arăng, mŭk pơk sang arăng, čăm ƀing tơngan arăng. Cưỡng chế ñu pia, ƀu arăng ƀu dưi arăng ñu cưỡng chế, ñu sẵn sàng dùng bạo lực, sẵn sàng ñu dùng quân đội, sẵn sàng ñu dùng msĕ si anŭn cơ động, ñu đòi trấn áp arăng. Ñu đánh đập arăng msĕ si cái vụ đen ƀing pia anŭn tơ ƀôn Yam Thă, tơ ƀôn Sam. Ƀu mă. Đeh, kơnơ̆ng răk, đôn khua kơnơ̆ng răk. Anŭn ta dlăng anŭn, ñu đứng phía, Yuan pia anai đứng phía dân, nhân dân hay là mình đứng phía, ñu pia anŭn phung mơ̆ quyền lực, quyền lực. Đứng bên trên quyền lực tih, phung soh tih. Anŭn tơlơi anai một ngày nào đó Yuan pia. Đe dlăng lăng ksiêm dlăng sek lăng ñu jing. Kâo lĕ pă, kâo mơčang nao čar rơngiao, yua dah, Yuan pia bất đắc dĩ, Yuan pia. Yua anŭn thâo dŏ truh pơ anai. Sebab gì, drei dŏ mơ̆ ih pơt đao sang, ñu dŏ luôn luôn ñu gai mơneč čang mă drei, ñu ƀuh drei, ñu čang, ñu pia diệt khẩu drei. Anŭn drei mơ̆ yên tâm drei đuaĭ hơnai, lui pơk hma drei, lui dŏ mơ̆ anak drei, ƀu mă. Drei dŏ pơ Thái Lan drei ƀu sung sướng ôh. Tơdah ih dŏ pơ čar Mi mơ̆ mơ̆ sung sướng. Bởi vì hlăm anŭn ih ƀuh anŭn, mơ̆ mơ̆ tự do, tự do về cái mặt ñu pia anŭn luật pháp thôi. Cái mặt si drei dŏ ƀôn sang drei tự do, hma drei, drei yua đa. Ñu mă drei, anŭn drei anŭn, Yuan pia bất đắc dĩ đĕč drei anŭn. Yua đa. Anŭn, lu ayŏng adơi mắc kẹt. Ƀĕ sĕ si hlăm čar Mi anai hĭn mơ̆ dưi iâu mơ̆ dưi ană kâo pơjơdah. Tơmơ̆ prăk lĕ, mă prăk tŭt tŭt arăng, yơh. Prăk đa mơ̆ mơ̆n. Về lý do ñu pia anŭn hră ar sĕ si kơ ƀuh hŏm mă Lip anai. Ai Sơphôn anai. Ngă hră ar ih Lip, ngă hră ar si Bảo Lãnh, mă kơ anŭn brơi mĭ kơ đôč, mă kơ brơi ôh. Yua mă kơ đuaĭ, ksiêm lăng mă kơ čang mă krơ̆ mă kơ mă kơ mă kơ tị nạn kơ Thái Lan anai kơ ƀuh. Lu tơlơi ñu mĕt ñu ngă čăm ñu đăp Đêga drei. Anŭn mơi hrơi tơ anai jing, kâo msĕ si mơ̆ng thŭn 2017 anŭn. Truh kơ dua rơbâo, nah lĕ anŭn 20 thŭn anai kâo mơ̆ ngă, anŭn đĭ ngă YouTube lên án mơ̆ng snăn mơ̆ng snăn. Yua dah tơlơi mĭn lu đe tơlơi mĭn snăn đe phải đấu tranh nhé. Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng mơčih tơlơi yet lĕ Jrai News mơ̆ng mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang.